we bunge ya South Mugirango Silvana Osoro nigabere gakogokera egetambukire ekyo yokobwaterana buna baraikorwa se county ya Kisii eriyo gukora emerobero ya magendero ase obwamo askeri atere buna egente kenene goika ekene kebege korokana naliyo bukorerio bya burabe bokorekana. Osoro nigabere gakomochyo mugavana Arati ase okomochya abaraya bwo mono bagokwana iguru ya magendero ase county ya Kisii anene aba MCA na tabakiro muraina bwate oposibole bwo kwanera amagendero ase county aye nigoboiro ibo igabere kago kwanera amangana yoburendi na kumugania umugavana Arati ko bekoneke bunango bekaro bwa matobuya nabaraya nene aba MCA ase county ya Kisii eriyo gukora emirimo asobwamo nigatere bunani go begetemero beryo yokoneke abuna abo busaburendi babere bakubekwa ase county ya Kisii na nene kweneke abuna kera omo MCA obeire gakubekerwa oburendi obutingu para ibaito bonsi mbagendero nyogukwana na igwo mo senator oito koru ngakiri barenge kanisa bonchari amuno mo governor batema gokorega asiamo for peace purposes na injendere go support mangana yu ndebe ngandu takeire ko bamo gokorega asiamo lakini mete ko bamo rasima go kobe nekene moko bamonye mubugati kene you know onye kene ngiriko bekwa on the table then it will really be very messy na igura abantu bagoteba bande no murayi mugavana nateba maite ababunge munguchi mwakona gore county ntige abantu bakong oversight ne senator namona aba MCA lakini taide motebirero ambe yemo abugase kwa ruko no mukutano yo ngwa kwane tegero ya national government igaye nayo oversight national government egwa kwane tamangana iyo liriyo gotebia igoro ya William Ruto okoboro mo Kenya no omenyete Kenya so you have a right yogo kwana mangana Kenya Osoro n'ababunge bande bonzipi mbabugate right yogo kwana amangana Kisii county waseriri abagusii bonzipi mbakora biasara omugusii omu MCA gakwenda kobori watebane contract ya tagete nje bantebi ni bataite contract bataite okorera omugusii bwensiye gasi korigitorenchera aba MCA barendwe n'abaskari kero mu MCA this we must do arafa aba MCA batigaruri baga bakore gasi yabo in the assembly after that etawni GSC na ndeirane ekore gasi yabo amona flying squad erikwarira ekore gasi yabo abakora bali bachiete bwongubo na bali bagenda o Douglas yarege ngo bachira turi